kucing peliharaan saya. Orang kadang menyebut ini sebagai kucing belang telon, kucing belang telon atau kembang telon. Ini berjenis kelamin jantan. Dulu pertama kali saya melihara itu waktu itu digigit oleh induknya, masih kecil, dibawa lari, terus saya kejar karena saya merasa kasihan kalau masih kecil kok digigit, bawa lari sambil digigit tekan itu. Terus saya kejar, saya pegang, terus dilepas sama induknya, terus langsung saya pelihara. Ini sekarang berumur kurang lebih 3 bulan. Konon cerita kucing belang telon jenis kelamin jantan ini katanya mempunyai mistis. Tapi memang agak aneh dari bentuk mulutnya itu berbeda dengan kucing yang lain. Dan tingkahnya pun juga aneh. Yang pernah saya alami, saya memelihara kucing itu berapa kali, namun tingkahnya kucing ini sangat aneh. Di dunia mistis, kucing ini katanya berbagai keanehan. Gak tahu seperti apa. Katanya ada yang bilang harganya mahal atau berapa, dan fungsinya juga katanya untuk apa, saya kurang paham. Tapi ini kucing saya menyebutnya itu belang telon karena mempunyai 3 warna yang dominan, merah, putih, dan hitam. Sangat aneh. Wah, makanya lahap sekali. Ini berjenis kelamin jantan. Ini loh. Ini tidak pernah saya lepaskan dari kandangnya. Karena kalau saya lepas dari kandangnya, sangat liar. Jadi cuman saya kasih makan, saya lihat gitu. Pegang pun jarang saya. Ya, Anda suka, silakan komen di bawah ini. Di dunia mistis.